tong rap hita nangkin mangudurhon anak dohot boru ni huria i manjalo pasupasu parbogason, asa anggiat ma nian gabe parbogasan na uli on di jolonta na dua hasuhuton. Nuaeng pe rajanami, ro hami nuaeng, i ma pamoruonmuna marga Nainggolan, di na laho pasahathon sombanami tu hamu raja i, Raja Samosir, i ma juhut na marsaudara, panggori ni sipanganonta di partingkian on. Rajanami, raja bolon, molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami rajanami, asa dohononnami ma songon hata ni situatua, nibutbut ma duhutduhut, nipaspashon, huhut ma nipeakkon di atas ni gadugadu. Molo tung songon on pe na boi tarbaen hami suhut, uli las ma roha ni hulahula i, asa mangkorhon di angka pasupasu, asa sitingting ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia rajanami na boi tarpasahat hami, uli las ma roha ni raja i, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasuna. Boti ma hami rajanami. Iya. Gabe ma angkup ni na horas ditumpak Amanta na martua Debata. Di ulaon las ni roha na naeng sipatupaonta di ari na uli, di bulan na denggan, di ari sadari on. Amangboru, ro do hami sian on, i ma marhite raja ni hulahulamuna. I ma na mamboan songon dengke na mokmok, dengke na tio, dengke sahat, dengke na uli di partingkian on. Pintapintanta ma on tong tu Amanta na martua Debata, asa angka mangudurhon pasupasu ma on di hamuna keluarga ni amangborunami saluhutna. Tio ma mual dapotonmuna angka tu ari na mangihuti. Anggiat ma tong nang mokmok ma angka pasupasu i pasahaton ni Amanta na martua Debata tu hamuna saluhutna pinompar ni amangborunami raja i Nainggolan di partingkian on. Amangboru, molo tung pe songon on tupa ni sipanganon na sadia na boi patupa hami sian hami raja ni hulahulamuna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata tong mamasumasu ma i di hita saluhutna, anggiat ma di naung mamungka ni ulaonta di ari sadari on, mangkorhon hinauli hinadenggan ma tong i sahat tu angka ari na mangihuti. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tintin ma hata ni topa, hodong ma lais ni ruma. Otik so sadia pe nuaeng na boi pinatupanami, Tuhan Debata ma tong na manggohi pasupasuna. Boti ma, amangboru. Dison hami natuatuamuna, i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna nangkiningan sian tongatonga ni huria i. Suang songon i ma nang di hita boru. Di siala ni i, adong diboan hami dison, i ma dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke tio. Asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on tu joloan on di keluargamuna. Asa mokmok ma angka pansarian panggabean ditumpak Amanta na martua Debata di hamuna. Dengke sahat, asa sahat ma on hamuna boru, namboru si Chandra, saur matua. Namboru si Mei. Dohononnami ma songon hata ni situatua, tintin na tinopa ma golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe boru dohot hela na boi tarbaen hami, i ma dengke pasahathon tu hamuna, sai Amanta na martua Debata ma antong manggohi pasupasuna. Songon i ma sahat ni dengke tu hamu, boti ma. Suang songon i ma nang di hita boru bere, tarlumobi ma dongan sahutanami Sempurna. Asa rap ma hita manghobasi ulaonta on. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Di hamu berenami dohot borunami, dison ro do hami angka tulangmu manggohi las ni rohamuna. Jadi dison ro do tulangmu mamboan dengke na mokmok dohot na balga. Asa lam mokmok ma angka pasupasu tu joloan on dapotonmu bere dohot hamu borunami. Lam martambatamba ma angka silas ni roha di hamu duaduaan. Dengke tio ma on dohot dengke sahat. Asa tio ma antong parnidaanmuna tu joloan on dapotonmuna aek na tio. Jala sahat ma sude angka na sininta ni rohamuna. Tung songon on pe bere dohot boru, na boi dibaen angka tulangmu tu hamuna, songon didok natuatua ma dohononnami. Sititik ma inna tong sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi dipatupa tulangmu tu hamu berenami dohot borunami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma di hamu. Di hamu hulahulanami. Jadi, i pe tutu Raja i Sitorus. Di hamu pahompu nami. Di partingkian on ma pinasahat hami tu hamu. Molo naeng pasahathon angka di las ni rohanami pahompu. Diboan hami dengke simudurudur. Nang songon i helanami. Pinta nami ma antong tu Amanta na martua Debata. Asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on di rumah tanggamuna tu joloan on. Dengke sahat ma antong pahompu. sahat ma angka na pinarsintamuna di na mamungka rumah tangga hamu na dua. Dengke sitio-tio ma on antong pahompu, tio ma aek tahomuna tu joloan on. Asa songon nidok ni situa-tua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi dope dipasahat hami angka ompungmuna dengke tu hamuna pahompu, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, di hamu bere dohot ibebere nami. Dison ro do tulangmu laho mamboan dengke na mokmok. I ma dengke tio, dengke sahat, nang dengke simudur-udur. Sai tio ma tu joloan ni ari parngoluonmuna, jala tongtong ditumpak Amanta Debata na martua. Jala mangudurhon di anak ma, mangudurhon di boru di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, tulang nami, bona tulang nang songon i tulang manungsa tu hulahula nami. Raja nami, molo hami pamoruonmuna on, ndang sijalo jambar hami raja nami. Ulu ni dengke mulak di masa tu hami. Manang na songon dia pe na boi tarpasahat hami tu hamu di parjambaran i, nang somba nami ma tu hamu. Gabe jala horas, mauliate ma. Molo tung pe sahali mardalan na hubaen hami dohot pinggan parlompan i, uli las ma roha ni di hamu angka hulahula nami. Gabe jala horas, mauliate ma. Nang songon i di hamu tulang nami raja i Sihotang, asa mangarade ma hamu na laho pasahathon i ma dengke simudur-udur. Boti ma. Jadi songon i ma di hamu pahompu nami, dison ro do ompumuna marga Sihotang. Bona tulang raja i Sinaga, mangarade ma dison tulang, santabi tulang. Parbagasanmuna na pasahathon dengke simudur-udur. Asa marmudur-udur anak dohot boru ma on di keluargamuna tu ari marsogot. Dengke sahat ma goar ni on, asa sahat na uli sahat na denggan, dengke tio ma goar ni on, asa tio ma mual inumon ulakon tu joloan on. Asa dohonon ni situa-tua, satintin na tinopa, golang ni las ni ruma, otik so sadia na pinasahat ni sian hami tu ompungmuna marga Sihotang. Songon i nang di hamu tulang rorobot, raja i Manurung. Santabi tulang, asa mangarade ma da tulang i na laho pasahathon dengke. Alana hera hitung-hitungan 5 minit do hubereng sae on. Mangarade. Dison ma jo tulang mangarade. Paima sae nasida. Dengke saur. Pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat marhite-hite ulaonta di bagasan tingki on, dipatihur Tuhanta ma di hamuna, maranak marboru ma hamu tu joloan on, dipasu-pasu Amanta na martua Debata. Didok na tua-tua, tintin ma na tinopa, aek rangat ma baen sompuna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami ompungmuna, tung Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Tajalang ma. Songon i ma na huparsangapi hami, bona tulang nami, raja i Parhusip dohot Siringoringo. Mauliate ma di Jahowa, na mangalehon ari na uli, ari na denggan on di hita, boi hita marlas ni roha. Tarlumobi ma i di pahompu nami na dua, na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian Tuhanta marhite-hite naposona i. Pahompu hasian, dison ro do hami ompungmu marga Manurung. Di bagasan las ni roha, hujalo hami ma dengke siuk sian bona tulang nami, raja i Parhusip dohot raja i Siringoringo. Sitahuanmu, tio ma nang pardalan ni ngolum. Asa dengke saur ma on, saur ma huantong. Songon i ma nang tulang mangihut nami, ma nang tulang mangihut nami. Jala dengke sahat. Nunga mangarade hami manjalo dengke siuk sian hamu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu saur matua. Asa dengke sahat ma on, sahat ma na uli sahat na denggan, sahat ma on tulang saur matua. Asa dohononku ma songon hata ni umpasa. Sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami tu pahompu nami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Tajalang. Ro ma hamu tulang. Tulang mangihut nami raja i Siregar.